Marc Marquez berhasil menjadi juara di race MotoGP Belanda ke 2025. Baby Alien makin memantapkan diri di puncak klasemen. Marco Bezzecchi finish di posisi kedua, setelah cuma menempeli Marquez sepanjang balapan. Di posisi ketiga diraih oleh Peco Bagnaia yang harus berjuang keras dari tekanan Pedro Ekaste yang ada di posisi keempat. Sementara itu, kejadian yang dialami oleh Alex Marquez ketika bertarung sengit dengan Pedro Ekaste membuat dirinya crash tidak bisa melanjutkan balapan di MotoGP Assen Belanda ini. Marc Marquez tidak tergoyahkan di puncak klasemen MotoGP sampai saat ini.